Usa naton nga bisita. Waray ba kundi ni Dr. Mario Bacunawa ngan papadisan ini hiya han usa nga staff han PMPI waray iba kundi Miss Catherine Gapate. Okay, aminudo, maestro. Nasayaw ako at parang ang aminudo mahusay na daraga ang ako niging ado dan purong-purong ang akong mga tilong tubo darahat kang ulbang pupunan na ako at nakadto na habungan sa rayawan kami gudla permi at kinitaan kay nga sayaw ayon hat kadamaan sayaw nga minudo usuhan na tanan alanap sayaw na para mag-enjoy ka bisan kundi laan madod mo nga kwarta basta manipay lakad walahan problema iagdap lang ang nagigaganan irananay tatay bisan kung kalakasan na maupay sumayaw kan aminudo nga sunata kadayong pahirap hinbisan niya fiesta kay karuyag panira ang sayaw nga kuransa sayaw na para mag-enjoy ka bisan tuti laan balot mo nga kwarta basta malipay labang warahan problema iagdam lang anigigaganan dinasayaw ako ang parang nga aminudo mahusay nga daraga ang ako niging ado dan purong-purong ang akong mga tilong tubo darahan ka kulbang pupunan ka ahod at dapat ko na habot na sa rayawan kami gudla permi ang kinikitaan kay ini nga sayaw ayon hat kadamaan sayaw nga aminudo usuhan nga tanan alanap sayaw na parang mag-enjoy ka bisan tutin laan malot mo nga kwarta basta malipay lapang walang problema kandang lang anibigaganan nanay tatay bisan kung kalagasan lang maupay sumayaw kana aminudo nga sunata dadayo pahira hinbisan niya fiesta kay karuyang panira sayaw nga kuransa tapos public na naman. Ano? Public na public.
Yes, damo-damo nga salamat Dr. Mario Bacunawa ug sugad man niya ginado hi Madam Catherine Gapate. Nga niya na